Мукьвара чаз и хуьруьн агьалийрилай ихьтин чар атанва, наразивилин чар тир, яни хуьре чкадин тушир малар пайда хьанва, нетижада абуруз ихьтин чпин малар акъуддай чка амукьзавач, никӀер девлетлу туш ахьтин хуьждайвал. Ва ихьтин маса месэлайриз заз чиз куь кардин гъавурда ава, заз куьне жаваб гана кӀанзава, гьа месэла гьикӀ гьялна, гьадаз гьихьтин нетижа хьана. Гьа кар гьакъикъатда и кӀвалах авазва, хьайиди я, чи хуьруьн са агьалиди хканвай малар. Ну, вичин малар, масана вичинбур лугьузва, гила хканвай гьа малар, гьа чи хуьре хуьзва, хуьдай чкадиз хьана, вичиз территорияда ахьтин ам авачир, чкани авач, му, вучиз лагьайтӀа чаз пастбищаяр ава, мад туш, допустим, тӀимил чкаяр я. Ахпа наразивал хьана халкьарин, бес вучиз гьада хуьзвайди я, чи кваз меслят авун чна сходный тухвана, сходный решениярни хьана, гила алай вахтунда ада акъудайди вич, акъудна вичин малар хутахнава, на просто вири секин хьана са. Къенин юкъуз хуьре гьикьван квез чилер ава, малар акъуддай, яни никӀер абур? Ва гьикьван малар абур? Малар чаз къенин юкъуз авазва. Еке кар чӀалайбур. Еке кар чӀалайбур, чӀехи малар авазва, почти 700-яхъ агакьна, крупный рогатый. И кьве хуьруьз яни, кьве Испикриз? Ну, чи администрациядик кацу, кьуд хуьруьз кими. Ахпа территория гила дуьз лагьана хьуй, как куьне лугьудайди, еке пастбищаяр авач, чна в основном хуьзвайди гьа тамара гьана, ну, хуьруьн къене ахьтин гьелелиг бес жен ийизва халкьарикай хуьз жезва. Яни санлай и месэла гьял хьанва, секиндиз, агьалийрикай чпин хуьзва, уьмуьр кечирмиш. Чухсагъул квез, квевай и жаваб тир кӀанзавайди, гьуьрметлу юлдашар, къенин чи куь чарарин геле аваз тӀвар алаз кьиле тухузвай передачада иштирак авурди Испикрин сельсовет муниципальный поселениедин кьил Магьмудов Руслан Гьажимегьамедович. Сагърай. Сагърай.